Ach tród inis tamil mar chuig dom hain ó thugas a rí stelle fes na dúhí I géin imma hellic cín bóci, that's Irish for a snail. Sudder imma dhiag a bhín me chud a bhín an tail. Bhí me higgín siúl I góra gom mar asa lena cheart. Seacht cín a státar win an dhéanam mis an bhart. Ó Ross lára cheolamer feagnach nuair a diag. Ní róla sindar á fiúnt bord. Ní hé a foc ma héal ach, ochar me charte. Ochar me charte. Ochar me charte sé a scaíl síos mé. Hrisha mar Sherbuch, aigne carte mach, trúr a tuairt go catha gom, bert rán cach is a mac, ach pein díal a dhiimig a rinó. Gígs ná mígs, ní raibh ó chóras lectrónach le glasála lár ní. Grág sog an oscailt, má bhótar dílis even, de tháinig chrúna háirthaí is an captain I me hímpel, de chin is in me chrí stig an fork ar de thóir ag gléoch, agus a bhain má glúisteáin de halal frim an bhaid. Mláin ní le goman is a chrú sin an bhaid mar gur chríaladúir a níhel ag cahabhlum go cór, de bhronadúir a rum is de thugad a réig an feic, onad an bortanáid a reinhin ina measc. Nar of ochar spárthe ge Morgan Carparelli, spír ar glánta a bharan costí HL. Is dach leisú de frab san maragad a dhéin, 3 score is €3 le seachada in Lord ar gin. Ó fort larige go black lia, go East Midlands, Lár Tíre Hir, DHL UK. DHL UK atá I boblach na Héirn. An taon stát san Aontas Orpach ná bhfuil a DHL héine có. Ó Lár Tíre Hir, go Páras is go can, nó gur nocht Róm go máin le, Lorí lastais buí, de rógar sé ma bhronsa go tír na dorcach, a géisteacht de Saharan le limpiscit in san velig, de daunig dinéir in Hamburg an Schnachsa Shellig. Snag cheolta Malmo de Luan I Lochlin an Luan nó I Lochlin dom go buan. Coma son go fóil cí bé, cos ferriste rúna nocht agus cahamis mar is cordúna le ceol agus le cóisreacht. Chud ar gól. Tá sé ráite leis na cinnta gur bíon béal na host. A cad fuair siúd a brathán ar scapa scialta dá bost. Cad fuair siúd na man a chur an dúch ar fór, a chumann scialta bréige in an nuacht an is a glór. An léthór dáil de níor nach go rómpach focail dríochta a féidir casa ar son cí réba ar son cúisna polítíochta. Sure, fioch ar an ratan faoi láthair, iad clúdathe le bratan na calíise. Tactí cumádach in Westminster ag scatseáil maidin go híthe gur spíre é an tun de ibre a cheasan ar son na bochtán, an chiad sasnach le stór thuirch maníon dóibh siúd fácar lár. nó an yank ag tweetáil luair maidin gur nuacht bhréige gachéan cháine ar siúd is lucht an rachmuis a doscail sos a spránta. Le héad de hlíhín a deirech ag gló is na man thó síalta, ná cníoch mé ach, ná bach leis na Muslim moch, nó an fear é roch, sna lunta siúd a corpaig, sceblathirí grána. Iad ag maga faoi magus ag fisrú faoi chearta, chus was falla iontainna is bhabmach ma hír. Có Fifi is Crooked Hillary, gan é an tráchta na leanaí maribh, iad mar éonlathe is séúir na Shellige, is iad pliascathe ag na Piléir Sharibh. Han brain don gur a géil, gwyl siad das, gwyl siad cráfa, gym cheart massaf gat ortha. Gwyl an díal ar net a clé agus iad gléigeal das monara mar hampla ar éine churn lí, gwyl tepic is siúd a éalaigh slí amach I bacach ón bíon ina bryn corpoch. Agus fudfad na hamatán a éhiig a scapas na nuachtánas na chláracha plubartha lubarnach so, gur dún var a hóirí iad na maná nach gur bhéan á teile le casacha. Ach deir dís, no. Chur stop leis an fistrú ar fad. Éist le ná gain chealagach le cad a deirtar leat. Éist lo siúd a bholthach déistin a bheithart ravéine há dífrú. Graffiti gársúla bh siúd ar na fallí, iad a scríocha le héad fallí ar dúntas an duine.
sé farag a chum an dáinsa. Farag is aspa féidir. Raibh drochaine is a bhleabhar na meán leis an mail chaint gan é an taide. Gur mágad. Hart fa ach na ní géad de bhlianta han scríbú don hiad agalú na seanórach an córa idir áisín na féine agus níomh pádraig agus béidir gabh íohan háisi me héananig smuintú faoi béidir áhar córa an lei aniu a bhís acu so seo an tagalú aniu. Áisín is binlam a déir tú is déistín le tilliú ach dus bhicin becheart dún lórt faoi pat na táisi an shit sin a ríis. As pac a sex shelag agus sníis. Bhfuil sin cai a bhaimsere bhí agin san íon, diets agus didí ta mis a bríon. Ná lorlam mar sin a bhicin bhagin, láidir fadóa hanis sean agus chin, úsal chapel, tú a fuair seach, hitcher do hóan a hóg tú an chlach. Sfír ditch fat pat sin mar a ta, me hían a tú ignach sean as fwy chrá. Ní eci me a rís fin na oscar ma wach, ac ní hían me gí, níl an sin ac shit crack. Ní don crack a honti me na gíl, ná ní do sport a hog me mo híl. Achas do mo í a hog me mo bheo, agus na fina an ifrin heglatsa bhe lo. Bhín lo aniu da me ugam mo rí, le cílse le gáil as le fin a rí. Ag sela go wáidín go teart na hí, agus oithe go máidín ag ceol agus ag sprí. Ceol agus sprí a choran tú ac go lóar an sibse, ní ró sé cothram na fér. Fial agus cealag go agus bréig, agus is marag ama a rinn tú an bhain sin ón gréig. Ha dearna ha bhí de sa chas chan an chéarna, a chrid go fialta a bheal sin go créna. Lí alban tír mhór an deach lú, si a wari Virginia idir fear agus cú. Gol a chrid le dus, áil marga lat, an sin mo wacha le mistja, creidúm sin fat pat. Fada rid siad ní rowan córic gear, ac dag Oscar sinsi a hanam lár. Sin an darna ura sin eistlam go lú, níl me íon font mahan ní straman a tú. Níl me roch rom, níl me ráwer na fat, ma abran tú riste go hifran lat. Sin an darna hi ditse an at sin a lua. Cáhfuil ifran I gahar na fuin tua. Lui tú nuair a lór tú faoi agus dúirt tú lom gur an sin bhfuil na féine. Ifran a Jerem an féarnam héal, ma héan tú on ní tú a bhís bhil. Tá sé hés fuin na milse fuin talú, atse dín daine nach near na maiach go hanú. Lór fin fuin at sin fad ó hin, chin sé go crúi ní ró na bríf rabin. Bhí fin na nineh rudaí a thuair, tá cléirí go lór an ifrin, of that I'm sure. Má bhhailcht ort áisín na bhéan damnú ort na habar sin a géan. Tháinig mé héan a bhfuil le tarlú, tá mise níos briste faoi na tú. Agus ní heaglis na féine a bheith a nuas go trom, bhí égo ron solar chlí mise crom. Ní rinnis mise bréig a bhí an cortha atáil, le fialtach din na conas a wari sibh gáil. Agus in dahir na róbálú cré, ó nuair a lí sé leis an bhainmharú, bei an tanmhí stré. Lí sé de banmharú, bhain sé sulta sin, sléir gur na féin a crosta, war gionnar a chin. Mas líon tú fin fear a bhí fíl, níor hanti sé airigid a rinn leis an tíl.
Ní ró crostartar bí an anam in, ní góé seo a chléirí cred sin. Bhfuil sé crackan na banna bhí marú, a téir tusa lumsa, nachrú sé garú. So ásin, anis tú scíal, faoin anseo a bhí féil. Seo anis scíal, dúirt mé nach neanaí na achris hithe. Fwy ihe a lí fin peréil a céthe. Ó ihe go máidín bhúil sé lethar, a níthe sin a rinn sé labal le do wathair. Gur am agah.